Yo no sé cómo hay hombres que dicen que se aburren cuando están en la casa. Así cuando eres el multiusos de la casa hay tiempo para todo, menos para el aburrimiento. El día que descansamos es el día que trabajamos más. Lo bueno que todo tiene sus beneficios y los beneficios de ser el multiusos de la casa es que se te cae el pelo por el estrés. Otro de los beneficios que tiene es que a veces te quedas ido pensando y la tóxica piensa que tienes a otra. Y qué puerca, si es que estás pensando en todos los biles que tienes que pagar. Otro de los beneficios que tenemos los multiusos de la casa es que no batallamos con el sueño, porque mueble que nos sentamos, mueble que nos dormimos.